Tuy puso ket na ikala nagiptur ken ledaan kasla jak malasatan panubok anaruay nga inka insang ba nu iti tilubong ko ket nagsagabak ken limdo kaasi ti Diyos Apo ket nailiwliwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem-iti inak panakaidarus ti magderak Asia anus tapat cek adumteng tu babae amang ilala ayat ngayon kaingwawa itadan ng alangon pusok anay lunglong kalasag ko tiyag nanayon day diliday anapasarap ragsak simuka nga awan iti pumadpa tuy pusok ket na ikala nagiptur ken ledaan kasna jak malasatan panubok anaruay nga inka insang ba nu idi tilubong ko ket nagsagabak ken limdo kaasi ti Diyos Apo ket nailiwliwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem-iti inak panakaidarus ti magderak Asia anus tapat cek adumteng ko babae amang ilala ayat ngayon kaingwawa itadan ng alangon pusok anay lunglong kalasag ko tiyag nanayon day diliday anapasarap ragsak ti simuka nga awan iti pumadpa di inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem-iti inak panakaidarus ti magderak Asia anus tapat cek adumteng tu babae amang ilala ayat ngayon kaingwawa itadan ng alangon pusok anay lunglong kalasag ko ti agnanayon day diliday anapasarap ragsak simuka nga awan iti pumadpa
Diyan man ako kunay kakabsat, kaya paspasensahan nyo kung di boses konta, medyo garal-gal. Diyan man ako kunay,